Hindi ka sa Mr. Philippines. That's my That's boy. my boy. Partner mo si Raisa. Ha? Si Chacha. Si Aling Maliit. Look up. Look up. Mamang maliit. Mamang maliit. Okay ka sa camera. Say Oh. hi, baby. Oh. Liam. Ay, Liam. sabihin mo sa kanila na marunong na makinig ang baby. Pag nagkikwento ang daddy. Liam. Magtitel ng stories. Liam. Ay, no. Hi. Hi. Wow. Oh. Lagi nag-look sa Ayo. camera. Smile nga. Show us your dimples na dali. Easy. Show us your dimples daw. Go, baby. So cute. Ay. Wow. Wow. Laging healthy baby, ah. Oo. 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 Ay, naiinis Ayan na. na.